Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта хӗрхикӗ ача машина урапи айне лекнӗ. Телее, вӗсен пурнӑҫне тухтӑрсем ҫӑлса хӑварнӑ. Инкеке асӑрхаттарас тӗллевпе республикӑра темиҫе ҫул ятарлӑ проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн 12 садикре ачасене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене вӗрентмелли лаптӑк йӗркеленӗ. 203-мӗш садик картишӗ халӗ хулан пӗр урамне аса илтерет. Унта светофор тата ытти ҫул-йӗр паллисене вырнаҫтарнӑ. Ҫакна валли республика хыснинчен ултҫӗр пине яхӑн тенкӗ уйӑрнӑ. Унччен шӑпӑрлансем хӑрушсӑрлӑх йӗркисене вӗренме хула урамӗсене тухнӑ. Ҫакӑ чӑрмавлӑ та питӗ яваплӑ пулнӑ. Экскурсине ҫулсене тухатпӑр, остановкӑсене тухатпӑр, перекрестоксене ҫул урлӑ каҫма вӗрентетпӗр. Халӗ пирӗн садик территорийӗнчен тухмалла та мар, пӗтӗм правилӑсене садик территорийӗнче эпир вӗрентетпӗр. Садик картишне тирпей-илем кӗртме рабочисем ҫу уйӑхӗнче пуҫланӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫсем мӗнле пынине асӑрхасах тӑнӑ. Лаптӑк уҫӑлнӑшӑн пурте хӗпӗртенӗ. Ҫул чармасӑр, ҫул тап-такӑр. Эх хутатпӑр, эх пыратпӑр, нихӑҫан ывӑнмасла. Шӑлӑман чупать малта. Ҫул-йӗр транспортне знакӗсене пӑхса ачасем хӑйсем те хавхаланаҫҫӗ, вӗсем те интересленеҫҫӗ, юратса куҫ тулли телейпе, юратупа савӑнӑҫпа садике чупаҫҫӗ. Вӗсен савӑнӑҫӗ пирӗн савӑнӑҫ, вӗсем савӑнсан эпир савӑнатпӑр. Садикре хӑнара ҫул-йӗр инспекторӗсем те пулчӗҫ. Вӗсем ачасене вӑйӑ урлӑ хӑрушсӑрлӑх йӗркисене вӗрентрӗҫ. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫ ирттерни инкексен шутне чакарма пулӑшасса шанаҫҫӗ патшалӑх автоинспекцийӗнче ӗҫлекенсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.